En muchos países, miles de perros y gatos mayores pasan sus últimos años sin una familia. Son los primeros en ser olvidados y los últimos en ser adoptados. Y aunque aceptamos que los cachorros son adorables y también los amamos, hoy te invitamos a que adoptes sabiduría y a que le des una oportunidad a ese abuelo peludo de vivir sus últimos años rodeados de amor, el amor que solo una familia puede dar. Recuerda, ellos aún tienen tanto que dar: ternura, calma, alegría, amor incondicional y gratitud infinita. Adopta un perro abuelo, no te vas a arrepentir.